Dan ini penampakannya, flysheetnya yang sudah terpasang. Nah, ini anginnya cukup kencang, jadi lebih aman karena kita di masing-masing sudutnya kita pasang tali semua. Halo, assalamualaikum sobat camper. Hari ini saya mau memberikan sedikit tutorial cara mendirikan flysheet yang biasa saya pakai. Ini yang biasa saya pakai flysheetnya dari Naturhack, ukuran 5 x 3 meter, dan saya ada tambahan pol juga dari Naturhack juga. Dan ini saya punya tali dan pasak sendiri, jadi nanti pasak dan tali bawaan dari flysheet saya nggak pakai, tapi pakai pasak sendiri. Bagaimana cara mendirikannya? Ikutin ya, biar flysheetnya kuat dan tahan terhadap angin. Nah, ini kita lihat isi dalamnya. Nah, ini ada tiangnya, dan ini flysheetnya. Oke, pertama kita buka dulu. Oke, ini tiangnya dapat 2 tiang. Kita rakit dulu. Ini rakitnya sangat gampang, tinggal ditekan aja. Oke. Nah, karena saya mendirikannya sendiri, jadi mau nggak mau harus ditaruh di bawah dulu. Nah, ini kita buka flysheetnya. Oke. Oke, pertama kita tentukan tiangnya dulu. Nah, ini kemudian ini tengahnya saya kasih tali untuk penahan bagian tengah agar lebih kuat lagi. Kalau terpaan angin, jadi bisa dipasang tiang di tengah kalau misalkan diperlukan, dan itu lebih aman. Nah, ini kita pasang. Nah, ini kita pasang talinya dulu satu untuk penahan tiangnya. Kemudian kita tambah tali yang kedua. Oke, nah ini kita pasang 3 tali. Nah, ini kita bagian belakang pasang 3 tali, ke tengah 1, kanan kiri, agar lebih kuat. Jadi kalau ada terpaan angin dari depan atau dari samping, itu tiangnya lebih kuat. Soalnya pengalaman pakai 2 tali tiangnya patah. Oke. Oke. Nah, ini selanjutnya kita pasang tiang yang kedua, sama seperti yang tadi pertama. Oke, nah, sesuaikan dulu. Oke, nah ini posisinya ketika 2 buah tiang sudah berdiri dan 3 tali sudah terpasang, tiang 1 dan tiang 2. Untuk memasang tiang dan tali sebaiknya minta bantuan. Kalau sendiri berdirinya susah, jadi harus minta tolong sama orang lain. Nah, ini saya ada tiang yang tadi dari Naturhack. Ini bisa kita gunakan bagian samping. Nah, kita pasang dulu tiangnya.
Nah, untuk di samping saya pakai 3, ini lebih 1 karena posisinya biar nggak tingginya nggak sama, jadi samping lebih rendah. Oke, kita pasang dulu. Kita pasang yang di samping. Nah, kita juga punya tiang tambahan lagi nih, memanfaatkan tiang-tiang yang ada, dan ini dulu pernah patah, jadi tinggal pendek, tapi nggak apa-apa, ini bisa buat sudut belakang. Nah, ini tiang yang terakhir di setiap sudutnya kita pasang dulu. Untuk bagian tengah kita juga ikat. Nah, ini untuk resiko yang angin besar. Jadi kalau kita camping anginnya cukup besar, ini biar lebih aman harus tetap dipasang. Kita pasang juga. Oke. Dan ini penampakannya flysheetnya yang sudah terpasang. Nah, ini anginnya cukup kencang, jadi lebih aman karena kita di masing-masing sudutnya kita pasang tali semua. Nah, ini karena flysheet panjang, saya tengahnya kasih tali tambahan dengan tujuan kalau cuaca tidak mendukung, anginnya sangat kencang, atau misalkan butuh tambahan buat lampu, ini bisa dikasih tiang dan bertopang pada tali. Jadi nggak langsung di flysheetnya. Takutnya kalau langsung di flysheetnya itu kainnya tidak kuat dan sobek. Jadi kalau ini tumpuan tiangnya, penyangga tengahnya itu ditarik, lebih aman. Nah, demikian tutorial singkat cara mendirikan flysheet, memasang flysheet ukuran 5 x 3 meter dari Naturhike. Semoga bermanfaat dan membantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.